Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! O Somen, indi. Choba dakti dakti ma khlaino. Choba choli nai. Choba choli nai. Choba choli kho. Choba choli kho. Choli kho, choli kho. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. O hani hayungni bwsarokni eba khe tongthok chathokni salo tamni bagwi khorang leli nokni bwkhaktwi. Chwng tini World Indigenous Day dino homsa rally khaimani karon hwnkhe kaisano chini ADC Village Committee nirbachon tabuk bo wngya kho. Prai 5 bosor choli tongo, chini VC ni nirbachon wngya. Aboni bagwi chwng tini ei kathar salo chwng tini kha duma ma phunukha homsa rally ni bisingtwi. Karon bebakno chwng nukha, Nagar Panchayat nirbachon wngo, Pourasabha nirbachon wngo, Gram Panchayat nirbachon wngo, kintu VC nirbachon tabuk khlaijak wng tongo. Aboni bagwi VC nirbachon dakti dakti khaina bagwi chwng tini Kamalpur ni bisingo Kamalpur Block Committee dulma bai chwng harali o tini chini mahake homsa rally chwng khai tongo. Norokni bwskango yapri tamo phiyaba election khaijak, village committee election khaijak hinkhe norokni tai bahai choba wngno? Tini homsa rally khaio, agami do hoto lama kasulainai, road blockage khainai, deputation rinai, bibhinno jaga chwng thang, bibhinno protest khainai, tebo chini village committee nirbachon ma khainai. Karon chini village committee nirbachon khainani bagwi chini Tiprasani amchaio kuno unnoyon Norokni YTF ni bwkhaktwi bwskango eba bahai yapri nanai ADC VC election no twiwi phiyaba o hayung ha o Tiprasarokni tongthok salo norok homjang rally ma khaio, tamni bagwi ma khai? Actually, norok sai mano, aswk long pending. Tini chwng i salni jorao, tini tongthok salni jora phano chwng tini i rally nanani bagwi step manakha. Tamni hinkhe osu otik long time je pending tongmani, VC election khlaijakni bagwi chini Tiprasano je hamkrai tongmani, chini je hamkrai khlainani tongmani, se hamkraino chwng sothik bhabe khlaijak wngwi tongo. O hamkrai rok tini ukur ukusui tongo. Aboni bagwi chini je Tiprasa area, yani VC area, tini undevelopment wng tongo. Chwng sai mano, prottekti VC election wngthu, GP election wngthu, tini nini tamni Bidhan Sabha election wngthu, somoini bisingtwi khlaijago. Hai phano tini 2021 o bini miyad paimani porebo tinisa porjonto tini government ichhakrito bhabe VC election khlaijak tongo. Aboni bagwi tini VC election o jara Tiprasa 100 ni bisingo 90% je Tiprasa hin tongjaknai rok, borok tini develop ni bisingo ukur ukur sumang usumang tini undevelop wngwi tongo. Norok sai manna chini Tiprasa area tabuk bo condition o tong. Tamni bagwi hinkale election khlaijakni bagwi tini kaisa chwng protilipi mana thangtani bo tini hoirani wngna nango. Aboni bagwino chwng tini Tripura government chwng sanani muchungo oti sorto VC election khlaijak hinkhe chini YTF ni bwkhaktwibo chwng tini o message rina muchungo. Phainai salo i tini je choba khaimani, a choba a jaga bathakglak, teibo kotor bhabe choba khaijaknai chwng. Abo YTF ni hoite chwng abono step nanani bagwi sara Tripura o chwng phwrwng rinai YTF ni bwkhaktwi tini phainai salo election jodi khlaijak wngwi tongkha hinkhe chwng YTF chwng achugwi tonglak. Jesa khai phano chwng election khainani bagwi government chwng baidho khainai. Chini ha, chini hathai, chini twima, chini bolong. Jotonino kaisa kothoma tongo. Borom kuchuk wngjaknai kothoma, halok kiphilmani kothoma, chini kothoma. Chwng hani bwsarokni kothoma. Chwngno mung kwbangma bai ringjak phano, chini kok, chini chamung, chini ter, joto o pherlaimung tongmani ulobo chwngno tamo thansa khai toni hinkhe chini sinimung. Chwng joto wngkha o hani bwsa. Hayung rwk hani bwsarokni salno rwgwi TTAADC chini hukumu mukumu, chini laibumani goron tei chini sinimungno khati narwknani tei hamyani yakni kati rwnani swmai tang phiro. Jotono hayung rwk hani bwsarokni salni hamjakma tei chibai yapharo.